فويل للمصلين, ламаз деш болу нах буй, царна йоккха хилла дакъазо йогӀу. Муьлш бу уьш? الذين هم عن صلاتهم ساهون, шайн ламазаш дуьтуш берш бу уьш боху. Вай Дала лардойла. Хьо мел чӀогӀа Ӏеса лелаш валахь, хьо мел чӀогӀа къаьркъа муьйлуш лелаш валахь, хьо мел чӀогӀа зинаш деш лелаш валахь, Дала лардойла вай, ламаз ма диталахь. Делаца йолу юкъаметтиг и ма йиталахь. Ахь деш долу зина а чӀогӀа ду хьуна ламаз йитар. Ахь молуш долу къаьркъа дуй, цул а чӀогӀа ду хьуна ламаз йитар. ХӀунда аьлча Джабирс дийцина хьадисехь деана ду, муха деана: بين الرجل وبين الشرك والكفر. Ламаз йитар ду хьуна аьлла. Къонахчуний, керстанал дуй, цуьнан юкъахь лаьтташ ламаз ду хьуна боху. И ламаз хьан дӀадолий, и къонах керста вала там бу хьуна боху. Аллаху акбар. Шена цхьа бала тӀекхаьчча, шена цхьа гӀайгӀа тӀекхаьчча, и гӀайгӀа-бала ла де а ца хуьлу цуьнгахь, хӀунда аьлча цуьнан ийман на минусе ду. ХӀунда ду на минусе? Потому что уггаре чӀогӀа ийман хьаладоккхуш дерг дуй, и дитина цо. ХӀун ду и? Ламаз. Дала Къуръан чохь ламазах хӀун аьлла хаьий хьуна? Ийман аьлла. Ойла ца бела. Ламаз ийман ду хьуна аьлла. Ламазо санна хьуна зарядка луш цхьа хӀума дац. И ламаз хьоьгахь хила ма ца хиллехь, хьан ийман на минусе хуьлу. ТӀаккха цхьа сингаттам, бала, цхьа гӀайгӀа я къоьлла тӀе ма кхаьччахь, керстан вала кхерам бу. И ламаз дуй, и ца хилахь, керста вала герга ду. Цундела ма аьлла Делан Элчано: بين الرجل وبين الشرك والكفر. ХӀара куфр ду, хӀара къонах ву. ХӀара къонах оцу куфре дехьа ца волуш дерг, хӀара ламаз ду хьуна боху. Амма ахь и ламаз йитий-кх, цкъа и цига дехьавала там бу боху, сиха дехьавала там бу хьуна цига боху. Цхьа любой гӀайгӀа-бала шена тӀекхаьчча. Кхеташ цунах? Ламаз чӀогӀа ма ю. Хьо мел чӀогӀа зуламе да валахь, хьо мел чӀогӀа хьераваьлла валахь, ламаз ма дита. Хьераваьлла бохург ду, дуьненан хӀуманна хьераваьккхина хьо валахь боху маьӀна ду. Ламаз ма дита. ХӀунда аьлча ламаз чӀогӀа меже ю иза хӀокху динехь. Оцу везачу сийлахь волчу Дала дан ма-деззара ламаз дечарах дойла вай. И дитар вай дуьйцур дац. Дан ма-деззара и дечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.